Khulumkha jotono no, norok thumbnail tag nugwino saimankha na, Tipra Motha Party bai tei BJP party rok bulai laimani, tei Tipra Motha Party rok auto kasai gari kasai thangmani, a jaga o borok swngkha, Tiprasa Tiprasa no swngkha, oro tamo meeting da tong hwnwi BJP party rok no borok swngkha, tei obo hai khe aswk khe attack khaikha Tipra Motha Party no, bulai bokhorok phatirwi aswk khe phikung bwcham bwcham khe aswk khe bulaikha BJP party rok. Obo hai khe Tiprasa bai Tiprasa nasik malaiya, wa hulaijak bulainani toklainani bagwi phan thonlaijak kha. Tiprasa bai Tiprasa tangwi bulainani ba kubuni bosong rok nai naidi, bukung kolok rok, ha? Borok no swkang chengwi tongna bwle, amra Bangali rok, ha? Tripura ha saboni, Telmura ha saboni, Udaipur ha saboni, obo hai khe aswk khe borok chini Tiprasa rok no bwswk khe tong kesep khe tonwi tongkha, bwswk khe Tiprasa rok no pura aswk khe choprobwi tongkha. Norok nugwi mankha na sabo swkang chengwi tong. Amra Bangali rok no chengwi tong le Bangladeshi Rohingya rok borok chini Tripura ha o phai borok chini Tiprasa rok no bwswk sokomoi tongkha. Chini Tiprasa bai Tiprasa khe tonglaina rwngya. Nwng BJP party pho, Tipra Motha party pho, Tiprasa bai Tiprasa bwle. Ar tamo bulai janani nang ba, ha? Chaya hwnkhe sabni ba BJP party rok swkang chaya wngnai ta borok no swkang se chengo. Obo hai khe Tripura haste obo hai khe bulai rwo, toklai rwo, Tiprasa bai Tiprasa no. Obo hai khe chwng Tiprasa bai Tiprasa, chwng jotono thansa se tongna nango, chwng jotono pal, pal baksa se wngna nango, chwng jotono, ha, hamjaklai tongna se nang bwle, obo hai khe bulai lai, toklai lai, chini dopha teibo tola kwlainai bwle, uansuk lai di, tei chini Tiprasa rok tai hwnkhe, dara tai mwnai song norok video no chajak khe video no like khai di, channel no kwtal wngkha hwnkhe subscribe khaina bo tapuk de. Belai kheno kirima singcha tei chini Tipra haste o tei Tiprasa bai Tiprasa nasik malaiya. Nok kaisa nok nasik malaiya, bwta bwphai nasik malaiya, jati gusti nasik malaiya. Nwng kwchak khaio, nwng kuphur khaio, nwng kosom khaio, Tipra Motha khaio, BJP party khaio, CPM khaio, Congress khaio, kwchak khaio, nwng obo hai khe chini Tiprasa rok kai bulai laio, toklai laio, bokhorok phati laio, obo hai khe, BJP party bai Tipra Motha party bulai laimani, ha? Ar tamni bulai nang bai, ha? Chini Tiprasa bai Tiprasa tamni bulai nang baro, ha? Tipra Motha party ni borok, ha? Nwng bo Tiprasa no bwle, ha? Borok aro nongno kok swngkha, ha? Oro tamo meeting da tong, tamo khaina nai hinwi swngma ba bahai khe, ha? Norok bulai khe ba BJP ni borok rok, ha? Nwng chini Tiprasa no bwle, tamo aro bulai nani nang ba, ha? Hambai khe sa media songo. Chwng hajaman hoite hai tongmani do. Chwng o tong tong haimani. Chwng khorok bwrwi haimani. Ah jaga o BJP rok flag kaijak nugo. Bo committee hall o ta hwnkhe. Ah, borok tamo meeting tong samani, borok swngbai kok bebohar hamya khai kok sao. Ah, borok khe swng saka, "Ang kok ta sadi. Nono tamo khaina se swngbai swngma kok sao." Bo sama pore borok, borok kwbangma. Mane kok satani, mane kok khapiya hinwi, aphuru se swng ha khaisu, ha khaima pore hwnkhe, Kotor rok borok baba bulai kha, chwng borok khorok bwrwi se. Abo mai ko yak, sak tuli kha, tei solam sin solam rok dukhu mankha. Lama ta, abo amo borok hwnkhe chwng ma khaika, khaida khe chwng ta hospital, chwng ma haika ta ba, hospital. Chwng kwnwi kha se. BJP rok sawi tongo, norok se attack khaio, attack khai, abo tei tamo sanai. BJP rok chwng bono attack khaiya, bono program khai tongo borok, haiphano ang chwng tamo wng, tamo khai, mane tamo meeting tong se ma se borok sana ma hai khai, bo mane kok tamo kok sana nai norok hinwi, norok khai tongmani ra hinwi tamo kok tari bere kok sama borok chwng. Abo khe sima se hat khai se abo khe. No belai kha hinwi nono sing lani hodo ang bai tongmani. Tini khe be rong ya hinwi rijak. Bo pa, pa, bo pore khe sini yak. Lo phiko phai khamra do ano. Tamo nini party sati no torjak bai tongsi, sini Tiprasa rok hwnkhe party torjak laio, nini seat torjak laio, montri nanani torjak laio. Obo hai khe sini dopha kubuni bosong rok bai sepjak te, sepjak te sini hano borok bwswk naui tongkha nai nai. Chini Tiprasa rok khai, Tiprasa bai Tiprasa no nasik malai laiya, bulaiwi naidi, bokhorok phatilai tonglaikha. Tipra Motha khailai pho, BJP party khailai pho hinwi, obo hai khe bulai laimang, bulai laimang naidi. Chini Tiprasa rok khai bo jaga thangwi sogwi tongkha. Naikha, oro sudu BJP ni borok bujakha, ba BJP ni neta bujakha, aboni kok ya. Oro Tipra Mothani bo bujagwi Hejamara hospital o kwlaijak tongo. Ebong bini boktobyo onusare je borok tempo kai phaimani. Hingke aro Hejamara jokhon te ba community hall bwskango phaikhe no borokno bank thanai tamo wng hinwi borokno bukha phikung bwcham bwcham bujakmani. Ang khobor mankhe no jesphano gothona wngthun, ekjon chini swrangchatini khoroksa Kamal Kanti Tripura bo bujakha serious khai. Eka ang Mohanpur hospital thangkha, bono aro hoite refer khai GB rohorjakha. Ang oro phaikha, ang oro Kamal Kanti Tripura no naikha, tei bujaknai jara Mongol Debbarma BJP ni khoroksa leaders bono bo ang naikha. Omtwi bulaima walai laimani mo kharap mo chajakya, ang nije no obono ang chajakya, hamjakya. Kintu oro nukha eka social media tei, especially swrangchatini media tei phuningo BJP ni General Secretary Bipin Debbarma je samani je obo Tipra Mothani gunda mostan rokno bu ebong Tipra Mothano omono wngkha khaio ebong chwng bono no khwnani bisingo no nai rinai hinwi je humki rimani obo sothik ya, obo thik ya. Bo hai ekjon neta omorok samani thik ya. Bo jodi khwna action nakhai, taisa palta action nalaikhai, obo tei thaklai glak. Ekjon leader omo tei khe kok sanani uchit ya, bo uansukna nango. Ebong Bipin Debbarma sabo General Secretary, bini background bo chwng sai mano. Bo bo ongkoni phai. Ebong abo bo agi TSU, TYF, CPM ni ekjon khoroksa neta, bo je tabuk BJP phai, abo chwng sai mano. Tei bo tini jebabe humki rikha, omo kintu agami dino kunu jodi accident khai, aboni daibar bo ma gosinai, ebong aboni daibar bo ma naharnai. Chini Tiprasa rok tabuk poito uansukna rwngya, babina rwngya, kubuni bosongni ukologo himang himang bulai lai, toklai lai, Tiprasa bai Tiprasa thwiwi tonglaio chini ha-o hwnkhe. Kubuni bosong rok khai mwnwi lai, mwnwi tonglaio, yasi surlai, Tiprasa bai Tiprasa bulai lai khe, toklai lai khe. Party ni bagwi party no torjak lai, rang no torjak lai, nijini dophano, nijini thinangno se bahai khe bwskango agugwi mannai, nijini future no chwng bwskango bahai khe kuchugo tisai mannai, obono se uansuknani nang bwlai chini Tiprasa rok ba. Tamo oro nwng BJP party, tamo Tipra Motha party, tamo kwchak, tamo kuphur hwnwi nwng oro aswk kok banglai tongkha ba, nasik malai wng tongkha ba, Tiprasa bai Tiprasa. Jati gosti thwi thansa bwlai chwng nok kaisa Tiprasa rok. Chwng bai khe bulai tongwi khe ba jagao, ha? Oro ha Tipra Motha party hinwi simda, BJP party hinwi simda, nini kwchak kosom kuphur party hinwi se oro chwng torjaklai tonglai si, ha? Kubuni ukulugo chwng himlai tonglai sinai, lenglaiwi, ha? Kubuni bosong rok nainai di, amra Bangali rok tei Bangladeshi Rohingya rok chini hao phai borok kok kotor kotor sawi chini Tiprasa rokno uskani swgwi, uskani swgwi, uskani swgwi, bulai rwi, toklai rwi, Tiprasa Tiprasa no bwthar da man hwnwi, Tiprasa Tiprasa no bwtharwi tonglaimani norok nugwi mankha na, sabo swkang cheng ba? Amra Bangali rok, borok no bwlai, BJP party rok bwlai obono, chini Tiprasa rok no bulai rwi, toklai rwi tongmani, ha? Agartala saboni, ha? Agartala malik ke, ha? Tripura malik ke, ha? Udaipur malik ke, ha? Ambassa malik ke, borok chirikhogwi tongmani, borok malik gosi tongmani, norok nugwi mankha na, ha? Bongni neta peta rok tamo khaikha ba, bongni bosong rok tamo khaikha, aphuru kunu da, kunu da kok sa, kunu da chirikhok bongni neta peta rok. Chini Tiprasa kungthai bara, o hani malik hinwi saphuru wngkha hwnkhe, bukung kolok rok aswk khe thwi kajak kha bokhorogo. Hor jolok jolok khamjakma hai wngkha. Norok ah jagano uansukwi mankha na bwle, ha? Chini Tiprasa rokno borok bwswk jolijagwi tong, bwswk rak kajagwi tong. Tiprasa rokno bwtharnani, toktharnani, ha? O bai se bongni uansukmung, bongni buddhi, bongni bokhorogo chini Tiprasa rok obono uansukna rwngya. Tamo wngkha hwnkhe kubuni bosongo ukuluk thanglainani seat ni bagwi khaprum laio, rang ni bagwi khaprum laio, ha? Obo hai khe, ha? Kubuni bosong rok wngkha khe Tiprasa rokno sokomonani uskani swgwi Tiprasa bai Tiprasa no bulai rwnani, toklai rwnani, ha? Aro, ha? Tripura bari o tamni aro, tamni aro risa baknani tamo rignai bakna ba? Tiprasa rok tamo, ha? Ri ma kanya, ha? Pen ma kanya, ha? Tamo haino sak kharak tongbai si. Ah jaga nini ri bai, nini, ha? Sari rok bai, khwtwng rok bai, obo hai khe, obo hai khe bakjagwi ta Tiprasa rok thwngjagwi, obo hai khe thwngjagwi tong sinai, ha? Obo hai khe thwngjagwi tong sinai Tiprasa rok, ha? Nini ri bai, rang bai, obo hai khe thwngjagwi, thokoi thokoi thokoijagwi kubuni bosong bai, thokoijagwi, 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 obo hai khe Tiprasa rok nai bwswk thokojak phaikha, bwswk thokojak phaikha nai di. Ha? Khwtwng rok bai, ha? Tesili rok bai, rega rok bai bandijakma, bandijakma, bandijakma Tiprasa rok. Tobo tabuk poito kha siya kho chini Tiprasa rok. Chini member tember hwnjaknai rok, chini parani kisa neta peta hwnjaknai rok, chairman terman hwnjaknai rok bwswk torjagwi tongbai khe nai. Obo hai khe Tiprasa rok no wngkha hwnkhe, tola swklwk laio, tola swklwk laio, Tiprasa bai Tiprasa bulai rwnani, kaijak phnangnani, toklai rwnani, bulai rwnani. Oro Tiprasa bai Tiprasa le tamni chwng bulainani nang ba? Ha? Tamni bulainani nang chwng o jaga o? Uansugwi nai di. Chini Tiprasa rok uansugwi nai di, joto rajniti khainai nini neta peta hwnjaknai rok uansugwi nai di. Uansugwi naidi, chwng Tiprasa bai Tiprasa, chini o ha-o chwng tangwi bulai lainai, tangwi toklai lainai, tangwi bwthar lainai. Chwng kubuni bosongno se chwng o hani, chini hani chwng norwi rohornani nangwi tongo. Chini ha-o chini Tiprasarok tong kesep wngwi, phairwk phairwk tong kesep wngwi tongo. Chini Tiprasarok, Tiprajwkrok romphrejago, knowledge khaijago, saichung thang maya, himwi maya, town rogo, lama rogo romphrejago, sokphrejago, chini sikla sikli bwrwi bwsarok safety da tong, chini Tiprasarokni safety da tong. Tai hinkhe tamo khe chini Tiprasa, Tiprasa, BJP party, Tipra Motha party nwng khaio, nono bunai, nono ang bwtharnai, nono ang nugwi maya, nono ang nai maya. Tamo, abo tamo? Tamo uansukmung Tiprasarokni bwkhao tamo uansukmung baikha? Tamo uansukmung baikha? Nwng kisa nembar tembar neta pheta khaikhe nwng Rabon, nwng Rabon wngkha, nwng Rabon uansugo, sak sak nwng phan, phan tongo hwnwi uansugo. O bahaikhe, bahaikhe Tiprasa dopha unnoti wngnai ba? Nwng sak sak simi thangwi thangkha hwnkhe, nwng sak sak simi poribar simi unnoti wngkha hwnkhe wngla Tiprasa dopha. Nini Tiprasarok bo jaga thangwi tong khe norok uansugwi naidi. BJP party rok, Tipra Motha party rok, bo kwchak rok, bo kuphur rok, bo bai khe bulai lai, toklai lai. Tiprasa dopha rok khe orono kwlai tongo, orono pok pok, tei uansukna rwngbailiya. O jaga ni kwlwk tongma sio Tiprasa rok khe party no torjagwi, nini rang no torjagwi, seat no torjagwi, Tiprasa rok tei buphuru kha sisinai. Chini sir MLA Ranjit norok samani nokno chirikhogwi bo bini MLA ni seat yakar khe yakar sinai. Yakar bai sidi, yakar di. Chini neta rok tong le, montri rok, MLA rok, chwng jotono yakar phaikha hinkhe, yakarwi chwng jotono thansa wngkha hinkhe, thansa wngkha hinkhe, chwng chini Tripura hao chwng safety wngnai, chini joto manthai tongmani chwng mannai, chini neta peta rokni kha siya, Tiprasa rok kha siya. Lolo papa, nwng hai khaio, kuphur khaio, kwchak khaio, kosom khaio, obo hai kheno kaija nanglaio, bulai laio, toklai laio, nasik malaiya Tiprasa bai Tiprasa. Obo da Tiprasa rokni giyan, obo da Tiprasa rokni uansukmung, kubuni bosong rokni bagwi, chini hao phai rang gwnang, dalan paki, AC gari, AC nogo tongwi tongbaikha. Tiprasa rok khai lunga lungi, beser basar, hachwk besero thampui yongkha uajagwi thwi tongbaio. Tiprasa neta peta rok hwnjaknai rok hwnkhe AC tola o tongwi tongo, AC gari o tongwi tongo. Janja bohok simi supungwi, bohok kotor kotor, langi hai kotor kotor, bohok langi hai. Kasla hai khe bohok kotor kotor khai chalaiwi, engkhlai laiwi. Tiprasa rokno thokai chalai laio. Oro hai rwdi, oro vote rwdi, o jaga rwdi, o bai khe Tiprasa rok thangnai hinwi. O bai khe Tiprasa rok thangsinai. Uansuk bai sidi Tiprasa rok. Ta thwngjak sidi kubuni dopha bai. Tiprasa bai Tiprasa hamjak lai sidi, hamjaknani sisidi. Dara tai mwnai song norok ani korokno chajak wngkha ano nakarwi rwdi. Chajagwi tongkha khe tai video no like khaidi, tei share khaidi, tei channel no kwtal hwnkhe subscribe khainai ta pokdi. Next video malainai jotono kaham tongdi. Tata.